Servus beinand, der Johann Bars is da. A Schweinshaxen, das is aa so a Philosophie für sich. Die oaner kochas vor im Wurzelwerk. Mir schiebens glei in Ofen. So a Haxen, so 2 Kilo Haxen, die braucht bei 175 Grad gute 2 Stund. Muss ma halt immer a bissel schauen, a bissel testen. Mir würzen die natürlich zuerst. Wobei das da oben gar net so wichtig is, sondern da unten, da gehört's gewürzt. So. Wenn ihr a Soß wollt, müsst ihr Wurzelwerk unten nei tun. Mir machen so a Grillhaxen, da braucht ma das net. Bissel Wasser angießen, dass net glei anbrennt. Fett hat's genug. Und dann geht's rei in den Ofen. Wie ich schon gesagt hab, gute 2 Stund. Auf geht's. Und jetzt müssen wir warten. Jetzt können wir einen Kartoffelsalat machen. So, rucki zuck, 2 Stund später, tun wir die Haxen aus dem Ofen raus. So, da. Und was wir gleich machen, den Ofen von 175 Grad auf 240 Grad naufheizen. Der braucht ein bissel. Und in der Zwischenzeit richten wir uns eine Salzlake her. Eine 5-prozentige, das heißt also 5 Gramm Salz auf 100 Gramm Wasser. Mischen, bis das Salz zergangen ist. Und dann schmieren wir die Haxen in der Schwarten damit ein. Und dann kommt die Haxen wieder ins Rohr. Gute 10 Minuten bis eine Viertelstunde. Was passiert jetzt? Das Wasser verdampft und das Salz, das wird richtig heiß und lässt dann die Schwarten aufploppen. Die schauen wir uns gleich an. So, jetzt hat die Haxen noch ein lauschiges Plätzchen im 240 Grad heißen Ofen gehabt. Viertelstund, 20 Minuten. Müsst selber ein bissel schauen. Opa. Und schon ist sie knusprig. Und jetzt hört's einmal gescheit hin. Hört's. So muss bei uns a Haxen klingen. Dann weiß man schon, das ist das Richtige. Viel Spaß beim Nachmachen. Lasst es euch schmecken. Servus beinand.